Патӑрьел районӗнчи Аслӑ Арапуҫ ялӗнче Владимир Семенов парнисене ҫӗнсе илессишӗн ирӗклӗ майпа кӗрешекенсен ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. 13-мӗш хут йӗркелекен турнир пӗр вӑхӑт Шупашкарта, унтан Патӑрьелӗнче тӗпленнӗ. Халӗ каллех хӑйӗн малтанхи вырӑнне таврӑнчӗ. Медальсемпе кубоксемшӗн Чӗмпӗр, Мускав, Мордови тата чӑваш спортсменӗсем тупӑшрӗҫ. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ тренерӗн, Раҫҫей спорт мастерӗн Владимир Семеновӑн спортри ҫитӗнӗвӗсем шӑп ҫакӑнта пуҫланнӑ. 1974 ҫулта Аслӑ Арапуҫ шкулне ҫӗнӗ физкультура учителӗ килнӗ. Ирӗклӗ майпа кӗрешекенсен секцине йӗркелеме шутланӑ вӑл. Ну, хам, наверное, чухне вӗсене палласа пӗтермен ачасене, хам коридорпа пынӑ чухне ӑна тӗл пултӑм, и все. И вара ӗнтӗ калаҫса калтӑмӑр. Вот. Вӑл мана пулӑшрӗ йӗркелеме ачасене пуҫтарчӗ. И ҫавӑн пек эпир сентябрь уйӑхӗнче пуҫласа ятӑмӑр иртнӗ майпа кӗрешессипе. Владимир Семенов хӑй тренер пулса ӗҫленӗ тапхӑрта 40 спорт мастерӗ хатӗрленӗ. Ун вӗренекенсем спортра та, политикӑра та, вӑй тытӑмӗсенче те тӑрӑшаҫҫӗ. Апла пулин те хӑйсен вӗрентекен турнирне кашнинчех килме тӑрӑшаҫҫӗ. Ӑмӑрту 2002 ҫултанпа иртет. Шӑпах ун чухне Аслӑ Арапуҫӗнче шкул, унпа пӗрле вара спортзал хута кайнӑ. Пирӗн Патӑрьел ҫӗрӗ ҫинче ирӗклӗ майпа кӗрешекенни яланах ҫӳлти шайра пулнӑ. Пирӗн ӑста кӗрешекенсем унччен те пулнӑ, ӗлӗкех те пулнӑ. Вӗсенчен пӗри тӗнче класлӑ спорт мар Тазетдинов Минсаид. Ҫавӑн пекех пур пирӗн Эльза Тазетдинова. Вӑл пирӗн халь Раҫҫей пӗрлештернӗ командинче кӗрешет, Европа чемпионӗ, Раҫҫей чемпионӗ. Тата ҫамрӑккисем нумай пирӗн. Вӗсенчен эпир шанса тӑратпӑр. Пӗлтӗр Мордови Республикинче, Саранск хулинче пирӗн ҫак ял хӗрачи Ксения Горшкова пӗрремӗш вырӑн тухма пултарчӗ. Шанса тӑратпӑр, тепӗр ҫул та тата виҫӗ ҫулта тата нумай ҫултан та ҫакӑнта ҫакӑн пек ӑста кӗрешекенсем нумай пулаҫҫӗ тесе. 13-мӗш турнира Владимир Семенов 55 ҫул тултарнине халалланӑ. Ӑна саламлама тата спортсменсене хавхалантарма Раҫҫей Геройӗ Николай Гаврилов, ирӗклӗ майпа кӗрешес енӗпе тӑватӑ хут тӗнче чемпионӗ Сергей Корнилаев, Европа чемпионачӗн призерӗ Иван Григорьев, спорт министрӗ Сергей Мельников, район пуҫлӑхӗсем, республикӑри тата кӳршӗ регионсенчи тренерсем килсе ҫитнӗ. Владимир Семенов ӑста тренер ҫеҫ мар, ӑмӑртусен ӑста йӗркелӳҫи пулнине те палӑртрӗҫ вӗсем. Унпа эпир тахҫантанпах туслӑ пурӑнатпӑр. Эпӗ Кӗтерни хулинче пурӑннӑ чух вӑл пынӑччӗ пирӗн пата хӑнана. Вот. Пулӑшнӑччӗ пирӗн патра турнир ирттермешкӗн ҫак ҫамрӑк ачасене пухса. Вот. Кайран эпир пиччепе иксӗмӗр хамӑр турнира ирттерме тытӑнтӑмӑр. Кавир ҫине 200 ытла спортсмен тухрӗ. Парнесемпе медальсен пӗр пайӗ Аслӑ Арапуҫ ачисене тивӗҫрӗ. Вун-вун ҫул каялла пуҫарнӑ йӑлана паян та тытса пыраҫҫӗ кунта. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Надежда Яковлева, Евгений Анисимов.